Emixeni wa siku ra namuntlha ri nga sonto lerinene ra ti 5, ni rhandza ku xeweta vamakwerhu hi vito ra matimba ra Hosi ya hina Yesu Kreste. Ku rhula ka Xikwembu a ku ve na n'wina. Emixeni wa siku ra namuntlha vamakwerhu, ndzi navela leswaku hi ya kuma rito ra Xikwembu eka buku ya Daniel chapter 3, leyi hi nga ta yi teka kusukela eka verse 16, mi nga famba na yona ku ya fika lomu yi helelaka kona eka 30, kambe ndzi ta hlaya tintsongo tinharhu leti ti hlayekaka hi ndlela leyi landzelaka. Shadrach na Meshach na Abednego va hlamula hosi va ku: We Nebukadnetsara, mhaka leyi u yi vulavulaka hina a hi boheki ku yi hlamula. Loko ho tshuka hi hoxiwa ekheleni ra ndzilo lowu pfurhaka, Xikwembu xa hina lexi hi xi tirhelaka xi ta hi humesa, xi hi kutsula ni le mavokweni ya wena. Kambe hambiloko xi nga hi kutsuli, swi tive we hosi leswaku hina a hi nga gandzeli swikwembu swa wena kumbe ku khisamela xifaniso xa nsuku lexi u xi yimiseke. A hi khongeleni. Yehovha ni Xikwembu xa hina, emixeni wa siku ra namuntlha vulavula hosi, hina tanihi malandza ya wena hi lava ku twa wena loko u vulavula na mapfalo ya hina, hi lava ku twa loko u vulavula na vutomi bya hina, hi lava ku twa loko u vulavula ni timbilu ta hina. Hi yingisile hosi, hi vito ra matimba ra Kreste, amen. Rito leri hi ri hlayeke vamakwerhu emixeni wa siku ra namuntlha i rito leri hi ri kumaka eka buku ya Daniel. Buku ya Daniel yi tsariwile hi yena n'winyi Daniel. Daniel u tsala buku leyi hi nkarhi wa loko a ri evukhumbini a Babiloni. Hi n'wi vona a ri karhi a vulavula kumbe a yimela emfumo wa Xikwembu hi ku hetiseka, a nga tsekatseki hambiloko xiyimo xi tika. Daniel swo vula ntsena leswaku Xikwembu i muavanyisi wa mina. Swi nga va swi vula leswaku i ntiyiso leswaku minkarhi yin'wana mavito lama hi ma nyikaka vanhu, hambi va ri vana va hina, ya landzelela. Daniel i swi lemukile leswaku ku ya hi leswi vito ra yena ri nga swona, i ta boheka ku hanya etintswalweni ta Xikwembu, hikuveni a swi tiva leswaku Xikwembu xi ta heta xi n'wi avanyisa. Kambe timhaka leti ndzi lavaka vamakwerhu leswaku hi languta eka tona emixeni wa siku ra namuntlha, kusukela eka verse 16, ha n'wi twa kumbe hi twa ta vanghana va yena ku nga Shadrach, Meshach na Abednego, lava va nga ku kanetaneni na hosi Nebukadnetsar, leyi a yi humese xileriso lexi kombaka leswaku ku na vanhu kumbe tiko ra yena hinkwaro ri fanele ku n'wi khinsamela, ku khinsameriwa swikwembu swa hava leswi yena a gandzela swona, ku khinsameriwa na xifaniso xa nsuku lexi yena a xi vekeke leswaku xi khinsameriwa. Shadrach, Meshach na Abednego va ri eka hosi Nebukadnetsar: wena hosi Nebukadnetsar, leswi u swi vulavulaka ha swi twa, kambe a hi boheki ku hlamula leswi u hi byelaka swona. Sweswo a swo vula ntsena leswaku a va se va twisisa leswaku va lava ku boheleriwa ku ya gandzela swikwembu leswi va nga ti hlawulelangiki swona, Vona a va se va twisisa leswaku Xikwembu lexi va xi hlawuleke i Xikwembu lexi xi nga ehenhla ka hinkwaswo. Kambe xa ntikelo lexi ni lavaka ku xi ndlurisa eka mhaka leyi hi loko va ri karhi va tirhisa rito hina. A hi va vone un'wana na un'wana a ti hlamulela laya a ku mina, mina, mina. Kambe tanihileswi va nga vanharhu, ku tirhisiwa rito hina a hi boheki ku hlamula leswi u hi byelaka swona. Leswi ndzi ringeta ku lava ku ta mi komba leswaku na hina tanihi Vakreste minkarhi yo tala loko mo yingisa lomu ku khongeriwaka kona loko vanhu va hlangene, wa twa munhu a ri karhi a ku wena Xikwembu xa mina. I tivutisa leswaku lava van'wana hi nga hlangana xa hina Xikwembu xi kwihi, kasi a fane a ku wena Xikwembu xa hina, hi ku hi hlayile lava hi nga andhawu yin'we. Xi nga va Xikwembu xa wena loko u ri wexe kwalomu u nga kona, kambe loko u ri na van'wana a xi vi Xikwembu xa wena, xi va Xikwembu xa hina. Shadrach, Meshach na Abednego va ri hina a hi boheki ku hlamula leswi u hi byelaka swona. Xin'wana xa ntikelo lexi ni lavaka leswaku hi xi languta eka swiyenge swinharhu leswi ni lavaka leswaku hi nghena eka swona. Mativa vamakwerhu, ku yima u tshembeka eka Xikwembu lexi u xi hlawuleke exikarhi ka swikwembu swo tala leswi swi gandzeriwaka hi tindlela ta ku hambanahambana, a hi tshembekeni, hi tshembela eka xona, hi ta vona leswinene leswi xi hi endlelaka swona. Loko Shadrach na Meshach va arile ku gandzela swikwembu swa hava, hi twa va ri karhi va ku eka Ndabezitha, wena Ndabezitha, hi ku hina a hi nga pfumeli ku gandzela swikwembu leswi u hi byelaka swona. Lexi hi ti hlawuleleke xona ha swi tiva leswaku xi ta hi ponisa emavokweni ya wena. Kambe loko xo ka xi nga hi ponisi, hambi swi te tano a hi nga endli xihoxo xa ku khinsamela xifaniso lexi u xi vekeke, hambi ku ri ku gandzela swikwembu swa hava. Vamakwerhu, vonani xitiyanhlana xa vanuna lava vanharhu. Va lemuka leswaku va vulavula na Hosi hi leyi yi nga na matimba hinkwawo ku endla hinkwaswo leswi yi nga swi endlaka ehenhleni ka vutomi bya vona. Kambe hikuva va tshemba eka Xikwembu lexi xi tshembekaka, a hi va voni va ninginika eku pfumeleni ka vona. Va ala ku gandzela Xikwembu xa hava, swikwembu swa hava. Va tlhela va byela Hosi ku ri hambi lexi hina hi nga ti hlawulela xona Xikwembu, loko xo ka xi nga hi lamuleli, loko xo ka xi nga hi twi, swikwembu swa hava a hi nga gandzeli, hambi xi ri xifaniso xa nsuku a hi nga xi khinsameli. Ni ri hi marito yalawo vamakwerhu, a hi yimeni hi tiya, hi tiva Xikwembu lexi hi xi gandzelaka ni ku tshembeka ka xona. A hi ngheneni eka xiyenge xa vumbirhi. Loko Shadrach na Meshach va se va yima na Abednego va yima eka timhaka ta ku pfumela ka vona, hi vona Hosi yi hlundzuka ku tlula na ku hlundzuka. Yi byela malandza ya yona yi ri, fambani mi ya hlanganyetela ndzilo ka 52 ku tlula leswi a wu pfurhisa swona, leswaku hi ta teka vavanuna lava vanharhu va alaka ku landzelela swileriso swa mina, hi ya va hoxa etiveni ra ndzilo. Shadrach na Meshach na Abednego swi nga va ninginisi eka ripfumelo ra vona, va sala va yimile. Loko Hosi yi se yi lerisile malandza ya yona va endla ku ya hi lomu yi leriseke ha kona, hi vona ku tekiwa vavanuna lava vanharhu va bohiwa mavoko ni milenge va ya hoxiwa etiveni ra ndzilo. Kambe loko va ha heleketiwa etiveni ra ndzilo, hi twa Bibele yi hi tsundzuxa leswaku malangavi ya ndzilo ya heta ya dya lava malandza ya Hosi lawa ya heleketaka lava vanharhu etiveni ra ndzilo. Vamakwerhu, la ndzi ringeta ku lava ku ta mi komba yini? I ku ri a ku hanyeni valala va hina, vaxanisi va hina, Hinkwavo lava va hi endlaka leswi swi nga riki leswinene, as long as hi yima hi tshembeka eku pfumeleni ka hina eka Xikwembu xa hina, a swi nga endleki Xikwembu xi hi cukumeta, ende Xikwembu xi tanisela vukarhi bya xona eka vaxanisi va hina, xi tanisela vukarhi bya xona eka lava va hi vulavulaka ku biha, xi tanisela vukarhi bya xona eka vanhu lava va nga hi rhandziki, hi mhaka ya ku hi hanya hi tshembele eka Xikwembu lexi xi tshembekaka. Shadrach, Meshach na Abednego loko va ha ya hoxiwa etiveni ra ndzilo, malangavi ya dya malandza ya hosi Nebukadnetsara, hi ku a va heleketa malandza ya Xikwembu lomo Xikwembu a xi nga va lavi hi nkarhi wolowo ku ri va ya kona. Endzhaku ka sweswo hi vona Shadrach na Meshach na Abednego va nghena etiveni ra ndzilo. Loko va se va ri etiveni ra ndzilo, yi ri Bibele, loko hosi ya hlutimela ku vona ku ri va le ku tshweniki, yi fika yi kuma va ri karhi va fambafamba. A va ha ri vanharhu, ku se ku na un'wana wa vumune. Leswi swi nga hlamarisa hosi Nebukadnetsara, hi ku lava va hoxiweke va hoxiwe va ri vanharhu, a va bohiwe mavoko, a va bohiwe na milenge, mara va ntshunxekile, va se va famba na un'wana wa vumune. A hi languteni mhaka laha. Loko i ri ka xiyimo xihi ni xihi, vamakwerhu, ni ku tika ka xona, i nga rivali ku dzunisa Xikwembu hi xiyimo lexi u nga kahle. Shadrach na Meshach na Abednego na ntiyiso leswaku loko va ri kheleni ra ndzilo, hi ku vona leswi Xikwembu xi nga va endlela swona, va nga va va sungule ku dzunisa, va nga va va sungule ku gandzela, va nga va va sungule ku kurisa Xikwembu hi leswi xi va endleleke swona. Kakhulu loko va se va ri karhi va rhendzeleka na Yesu wa vona, ntsumi ya vona, ativeni ra ndzilo. Xo hetisela lexi navelaka leswaku hi xi languta, loko hosi Nebukadnetsara a se a vone singita leri a nga ri vona etiveni ra ndzilo, u humesa xileriso lexi xi yaka eka tiko ra yena hinkwaro, leswaku loko ndo tshuka ndzi twa wun'wana wa n'wina tanihi tiko ra mina a rhuketela Xikwembu xa lava vanharhu, a dlawe. Leswi swo hi tsundzuxa ntsena leswaku loko ho yima hi tshembeka eku pfumeleni ka hina, valala va hina, vaxanisi va hina, hinkwavo lava va hi endlaka ku biha, loko ho tshembeka eka Xikwembu eka emakun'wini ka hinkwaswo, va ta heta va vona vukulukumba bya Xikwembu, leswaku Xikwembu lexi hi xi gandzelaka i Xikwembu lexi xi vaka na hina hi minkarhi hinkwayo, a xi hi tshiki, xi famba na hina ku fana na loko xi fambe na Shadraka, xi fambe na Meshach na Abednego, xi va hlulela. Vonani vamakwerhu, swiyimo leswi hi hlanganaka na swona eka vutomi bya siku rin'wana na rin'wana a hi swikulukumba ka Xikwembu. Swi nga va swi ri swiyimo swa maxangu, swi nga va swi ri swiyimo swa mavabyi, swi nga va swi ri swiyimo swa ku tika, hinkwaswo Xikwembu xa swi control. Ni nge hi marito lawa, sweswi n'wina na mina hi le ka xiyimo xa ku tika swinene xa COVID-19. Xana Xikwembu lexi n'wina na mina hi tshembelaka eka xona xi nga hluleka ku hi perisa eka ntshava leyi na? Loko hi tshembela eka Xikwembu xi ta hi hlulela. Loko hi tshembela eka Xikwembu hi ta humelela. Loko hi tshembela eka Xikwembu hi ta fika lomu timbilu ta hina ti navelaka ku fika kona, ku nga ku hlula nyimpi leya COVID-19. U nga ku Xikwembu xi nga mi endla hi musa, tintswalo ni rirhandzu, loko ha ha ya hanya hi ku tshembeka eka Xikwembu lexi hi xi hlawuleke ku tirhela xona. Hambi loko swi ri karhi swi tika, hi nga tshiki ku gandzela Xikwembu lexi hi ku Xikwembu lexi tshembekaka, i Xikwembu lexi xi hi tshembekelaka, xi endla leswi swin'wana swa swona a hi nga hleketi leswaku xi nga hi endlela swona. Hi ku xa tshembeka. Hi vito ra matimba ra Kreste. Amen.